Jibon man unnoti othoba chini bobisot kuno babe chwng agunani sujog kwrwi. Kaje chini ei je folk culture, chini jatini sanskriti, omo belai khe nangkukjak, omo tei ma tisarnai, abono sob theke guruttopurno kok. Chwng oro naidi, ei je folk music college ni chubamung otito othoba lai thangnai salogo aswkta probhabito ya, aswkta buini thani sogoijak ya khorang. Kintu Tripurani anache kunache college, university, he, tarpore ni, bishesh khai gram elakani school, jekono chotokhato academy othoba nursery school theke shuru khaioi, bo elakani chwrai tak mwsanani rwngya tong. Bo elakani chwrai to khorang manjanani rwngya tong. Aboni ekebare achievement ni sobchaite 100% mane 100 sotangsho achievement ni malik wngkha TTAADC ni folk music college othoba culture affairs. Chwng obo share khai maya. Age o duluk thaisa bai chini ADC administration gram gram o thangwi nai duijon ekjon borok thangwi aro instructor thangwi phwrwngwi. Tabo abo kwrwi kha. Abo ta kwrwi kha. Onek kwchal. Miri miri khe nuhunu. Khub naithok. Chwng onek abo thangkha. Tabo kok khe, ei chini folk music college, bishesh khaioi, ang nokno sanai. I somoyo chinta ebong chini mane homework chwng je khaimani, aborokno chwng tai kisa kuchugo ma tlangnai. Bomtwi khe chwng mwsanai thik tongo. Chini somajni guruttopurno bororok ekta ongso borok chini culture ni proti obohela, otito bo tongo, tak bo tongkho, ekta ongso ni borok culture ni proti obohela. Folk culture je chini busuk dorkar, abo prithibini joto borok onuman khai mano, kintu chini oni ekta ongso borok borok aro onuman khai maya. Ang onek somoi sao, sudu mela othoba festival ni bisingtwi, chotokhato seminar ni bisingtwi, je chotokhato seminar ni bisingtwi nwng abono kisa kisa phunukma bai abo ses kok ya. Ani kok khe, ei culture ni bisingtwi chini jati sotta bikas jemon sombhob, chini onek somosya somadhan ni jemon ei jaga lama tongtwi, thik temoni babe tribe, sub tribe, 19 ta tribal community ni bisingo, borokni bisingo ei culture development ni hawa nokbar chwng sibwi ma tlangnai. Goto koyekdin age Choroi jati gosti, o Panisagar ni onek bisingni jaga. Chwng bisas khai tabuk aborokno nojor ma rwnai. Chikon chikon jatno chwng nojor ma rwnai, gustino nojor ma rwnai. Karon sanskritik samrajyobad, songkhagoristho samrajyobad chini sanskritino jemon dongso khaitwi, thik abobo muito ma nangnai chwng chini jati sotta bikas ni samungno sothik babe karjokor khlainani bagwi chini tribal community ni bising chikon chikon jati gustino khoboi ma tonai. Chwng abono uansuk tongo. TTAADC Folk Music College o 19 ta community ni je culture no chwng sitoknani nangnai, abo sitokmaya khe jibonto rup naimaya Folk Music College. Abo wngkha bastob. Jibonto rup naimaya Folk Music College chwng oro tubna nangnai. Chikon chikon jati. Ebong joto tribal community ni bisingo jara community leadership rok tongnai, borok thik ma khainai, chini borok dophani bisingo abono ekotrito khlaiwi sanskriti songhotini bikas unnoti ma khainai. Hai achak chwng i Folk Music College o aboni nokbar sipaijaglak. Abo wngkha kok. Kaje abo kono sentiment ya, abo dorkar, abono chwng ma tubnai.